Hoben. Felis atardi. Felis sabat. Felis djasabra. Espero boso dia ta kanando bon i a bai bon tambe te ku awor aki. Kon ta bayendo ku boso dia? Ki bo hasi? Ki bo hasi awe dari? Bo ami a bai iglesia di Ora di Poder, mi a tende Dòkter Aishel prediká, anto despues mi a bai kas mi a kome, mi a kabi prepará algun kos pa programa, anto akinan mi ta awo aki. Leuk. Abo? Ami ya, ami a bai iglesia, ora mi a sali iglesia ami a stuur bai kas, despues ora mi yega kas mi a kome. Se bo stuur bien akinan. Despues mi a stuur bien akinan, dus ya. Chanan ku su blanku, sa nos nos no por yama e ros, pasobra e ros no sa di. Pero bo tin e blanku si, aha. Bon, e resta pasa den palabra di orashon. Tata Altísimo, nos ta baha nos kabes dilanti bo trono santu i pa yama bo danki pa e dia ku bo duna nos, Señor. Danki pa un dia mas kaminda nos por adorá abo i alsa bo nòmber, Señor. Den momentonan aki nos ta trobe den e programa di Hoben pa Hoben. Ta pidi bo bendishoná e persona ku ta bai trese e tópiko pa nos i pa tur kos kana bon i pa e mensahe por yega na e persona ku tin ku yega na dje, Señor. Ta pidi bo guia nos, iluminá nos mente pa asina nos por papia tur loke abo ke pa nos papia. Tur e kosnan mi ta pidi bo den nòmber di bo Yu, kual ta Kristu Hesus. Amèn. Anto mesora nos ta pasa pa nos sekshon di quiz. Manera boso sa kaba nos den sekshon di quiz, ki manera ora ki ta momento pa boso mete boso pen, boso papel, potlood si mester importa. Anto pa nos duna boso djis un rato asina prome ku mi kuminsa bisa reglanan anto drenta den e preguntanan. Men por bai kuena. Sí, anto mi ta e bek. Manera boso sa, e reglanan di tur luna, di tur siman, take it ku bai. Nos awe nos a duna boso kuater pregunta, anto nan tin nan versíkulo. Nos ta bai menshoná esakinan, boso ta skibi nan, buska nan i boso ta app nos e kontesta na sinku 21 19 11. Tambe boso por bel nos na 3 bia 8 02 00. Na momento ku bo gana, bo ta bai pasa den e buzon pa asina fin di e luna aki lo bo por ta un felis ganadó di e quiz. Bosnan por kòrda app nos na sinku 21 19 11 òf app nos na Bel nos. òf bel nos na 3 8 02 00. Yes, entonces nos pasa mes ora pa nos kuater preguntanan di awe. Promé Juan 2 versíkulo 5 ta konta nos ku un persona berdaderamente a wòrdu kreá ku e amor di Dios si nan hasi punto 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 punto. Promé Juan 2 versíkulo 5 ta konta nos ku un persona berdaderamente a wòrdu kreá ku e amor di Dios si nan hasi punto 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 punto. Ta ripití e pregunta. Promé Juan 2 versíkulo 5 ta konta nos ku un persona berdaderamente a wòrdu kreá ku e amor di Dios si nan hasi punto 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 punto. Nos ta bai pa nos di dos pregunta. Kon kreyentenan por sa ku Dios stima nan? Kon kreyentenan por sa ku Dios stima nan? Kon kreyentenan por sa ku Dios stima nan? Nos ta kontesta den Promé Juan 4, versíkulo 10. Promé Juan 4, versíkulo 10. Nos di tres pregunta. Kiko Juan ta bisa nos ku amor perfekto lo hasi? Kiko Juan ta bisa nos ku amor perfekto por hasi? Kiko Juan ta bisa nos ku amor perfekto lo hasi? Nos ta kontesta den Promé Juan 4, versíkulo 18. Promé Juan 4, versíkulo 18. I nos último pregunta. Si mi papia den lenga di hende i angel, pero mi no tin amor, kiko e ora ei? Si mi papia den lenga di hende i angel, Kiko e ora ei? Pero mi no tin amor. Kiko e ora ei? Si mi papia den lenga di hende i angel, pero mi no tin amor, kiko e ora ei? Nos tin e kontesta den Promé Korintionan 13, versíkulo 1. Promé Korintionan 13, versíkulo 1. Esaki ta nos kuater preguntanan di awe pa e quiz. Kòrda si bosnan no a skucha un pregunta bon òf bosnan ke duna e kontestanan, bosnan por app nos na 521 19 11 òf bosnan por bèl nos na 3 bia 8 02 00. Bosnan por app nos na 521 19 11 òf bosnan por bèl nos na 3 bia 8 02 00. Korekto. Na e momentonan aki promé ku nos sigui ku e programa lo mi laga bosnan ku un kantika ku ta titulá Forever. The moon and stars they wept, the morning sun was dead, the savior of the world was fallen. His body on the cross, his blood poured out for us, the weight of every curse upon him. One final breath he gave as heaven looked away. The Son of God was laid in darkness, a battle in the grave, the war on death was waged, the power of hell forever broken. The ground began to shake, the stone was rolled away. His perfect love could not be overcome. Now death, where is your sting? Our resurrected King has rendered you defeated. Forever he is glorified. Forever he is lifted high. Forever he is risen. He is alive. He is alive. The ground began to shake. The stone was rolled away. His perfect love could not be overcome. Now death, where is your sting? Our resurrected sing hallelujah. We sing hallelujah. We sing hallelujah. The Lamb has overcome. We sing hallelujah. We sing hallelujah. We sing hallelujah. The Lamb has overcome. Forever he is glorified. Forever he is lifted high. Forever he is risen. He is alive. He is alive. Sí, anto nos ta back. Yes, no nos ta pasa mes ora pa nos drenta nos tema di awe. Nos tema di awe ta wordo presenta pa un invitado. Ta ken esaki? Kua invitado? Invitado, bo ta introduci bo mes? Bon. Bon. Tami ki ma introduci mi mes. Bo e programa di Prome Kos, mi ke duna bon tardi na tur e e e oyente y esnan ku ta sigui nos a traves di e pagina di Facebook, di Hoben pa Hoben pagina di Facebook ta. Sí. Ok, mi ta duna boso tur un bon bini, danki di permiti mi ta huntu ku boso den e programa aki. Ami ta Pastor Angila, Anto mi ta dòkter den Applied Behavior Analyst. Esaki ta nifiká ku nos ta atendé loke ta trata kondukta, komportashon. Nos ta analisá dikon, pakiko, kousa i rason hende ta komportá nan mes di sierto manera. Anto asina ki mi ta kere mas introdusí mi mes den di hóben pa hóben. Sí. Anto kua ta e tema ku nos lo bai trata awe? E tema ku nos lo bai trata awe ta e sinku lenguahenan di love, di amor, di amore. So nos tur gusta wòrdu stimá, pero nos mester sa ora ei ku amor tin sinku formanan ke ta keda ekspresá. Anto den su buki e outor Gary Chapman a yama e sinku formanan aki di ekspresá amor e language, e lenguahe, e sinku lenguahenan di amor. Ke men di e lenguahe di amor ta e manera ku bo ta ekspresá. Eksaktamente, e formanan di ekspresá amor ku bo tin. Anto nan ta sinku, anto e sinkunan ei ta palabra, aktonan di servisio, regalo, tempu di kalidat i kontakto físiko. Awor, mi ta suponé ku tur hende tin nan mes den un volgorde, tòg? Dus, awor, tin un hende ku tin un ku tur hende tin? Dicho sea de paso, no? Bo mester por traha riba tur pa bo por yega na e e fulfillment, stima completo. Bo comprende? Pasobra si bo si solamente bo ta expresa amor cu regalo, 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 ningun contacto fisico, ningun acto di servicio, no tin tempo di calidad, e cos ta bay pega. Claro. Anto ta ira bula un tiki bai, pero um, pastor lo por splika nos e ora ei e nifikashon di kada un riba nan kurpa. Claro cu si. Nos ta cuminsa cu e promen Ami, ami, m'a cambia volgorde di, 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 di Chapman un tiki, pero mi ta bay purba sigui su volgorde, cu ta contacto fisico. Contacto fisico ta un cos cu nos, nos tur, nos tur gusta. De hecho, foi den nos prome infancia ke men di, di nos, Eigenlijk foi ora nos nanse ku ta perinatal e prome kos ku nan ta hasi ku bo ta kue bo, halsa bo, brasa bo. Despues bo ta drenta bo etapa postnatal ku ta di un bo prome dia di nanse ei te bo un aña ki bo ta hasi bo gusta bo ta hasi berinche pa nan hisa bo, pa nan yaya bo, pa nan bisa bo tuti tur e kos ei ta karisia ta un forma ku E hende ta gusta pa nan expresa amor. E mucha chikitu, ora ku e dal abou, un kopa sena ta kue sunchi su pia, dushi, e ta sinti doló. Wow, dikon? Pasobra karisianan ke si nan ta duna nos seguridat. Anto, miéntras ku nos ta krese, e kos aki no ta kita fe nos, ke men di, no, Nos ta krese, nos ta bira tiener, nos ta wak un persona, nos ta kuminsá bisa nos ta gust'é, pero bo no ta keda bisa, ay mi ta gust'é, pero mas bo ta gust'é ora ku e bo mantene, ora ku e na bo un sunchi, ora ku e brasá bo. Pues, e ora nos a kuminsá ripará ku esun, de echo nan ta konsiderá esaki, Chapman ta konsiderá i mayoria sikólogo ta konsiderá ku kontakto físiko ta e forma di ekspresá amor di mas poderoso. Ok, esei ta number un. E ora e number dos ta afirmashon ku palabra. Ke men di si bo ta stimuendo do nunka bo no ta bis'é, Ey, bo ta bunita. E paña ki da bo nechi. Ay, wak bo kabei great. Bo no ta bis'é nada. Ay, kuminda ku bo kushiná dushi. Pero bo no ta bis'é nada. So, tampoko bo no ta ekspresando amor ku palabra. Enton, hende gusta haña un afirmashon di loke bo ta Demostrá na nan físikamente ku palabra. Ke men hende gusta skucha. Vooral hende muhé, mas ainda, gusta skucha palabra bunita. Pero hende hòmbernan tampoko no ta keda atras. Bo tende? Nan tambe gusta palabranan di afirmashon. Hey, e jeans ei keda bo heavy. Kiko, kiko? Sa kon? Anto si nan ta e gym, bo sa, ey, six pack na e kos. Osea, hende hòmber sa, Great. So, esei, um, e di tres, e di tres ta tempu di kalidat. Ke men di tempu ku nos ta pasa huntu, tempu ku ku bo ta bisa, ey, naga nos ban kome. Enton no ta nesesariamente ku bo ta bai kome kende na restaurant di mas karu na mundu. Por ta bosan disidí ku bosan ta bai kome, bo bosan mes ta si bosan hamburger òf bosan mes ta si bosan hotdog, bosan ta bai un kaminda, sinta, kome huntu, Kombersá ku otro ta un forma di ekspresá amor pa otro. E echo ku boso a para kòrta e tomatinan huntu, prepará e karni, drech'é, anto boso a bai sinta, ei ta ta un mil hopi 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 dushi. E tempu di kalidat, hopi bes nos a pasa hopi tempu ku otro, pero no tempu di kalidat. Nos kada un den nos selular, nos kada un ta snap, nos kada un ta riba Insta, wak potret, bira wak, Esei no ta tempu di kalidat. Tempu di kalidat ta ora ku mi ta pone tur kos un banda, anto mi ta dediká na bo. Ke mi di mi ta hasi mi bèst pa e tempu ei nos no ta dediká na otro kosnan. Oke. Number kuater, regalonan. Ken no gusta regalo? Ta otro forma. Awor, nos no mester usa regalo pa manipulá, pa mi logra un objetivo. E regalo mester ta algo ku mi ta sinti. Pues mi tin un persona ku mi ta stima, mi ta pasa kumpra un flor hiba kas, mi tin un chukulati hiba kas. Un kos, un regalito, algo, no mester ta Valentine, no mester ta dia di su aña, simplemente mester ta dia ku bo kurason ta dikta ku bo mester dun'é un regalo. Ta un manera masha bunita mes ku ta ekspresá. Triste i dolorosamente, den nos kultura, pak, de echo, si mi ta papiando di hoben pa hoben, bosan ta native digital, ke men di hopi di bosan ku nan ta virtual. Pero pa un hende nunka no ta dimas un regalo físiko ku e por wak, e por tine tangibel den su man i bisa, wow, e persona ku ta stima mi ei a regal'é koke pa, a regalá mi kos aki. Anto di sinku ta aktonan di servisio. Ora bo disidí di yuda, ora bo disidí di apoyá, ora bo disidí di, ah no, mi ta strika e kamisa aki p'e pasobra e ta lat, anto nan mi yud'é. E hecho ku bo a limpia kas, e hecho ku e otro persona disidí di limpia kurá, laba bo outo, limpia, osea esei ta aktonan di servisio ku tambe ta alimentá amor. Pa mi agregá riba e regalo, por ta e por ta simplemente algu ku bo a mira ku a pone bo kòrda riba e persona, anto bo a bira kumpr'é na e momento. Claro. E no mester ta algu karu, pero No. algu ku ta rekordá bo di dje. Exactamente. E por ta algu spontan ku bo mira anto bo bisa, Ey, e kos e parse mi dus. Anto mi ta kumpr'é bebe. Bo comprende? E por ta den supermarket, e por ta den boutique, e por ta den mall, e por ta donde sea, algo ku bo mira, bo ta disidí na regal'é. Por ta un fruta. Awor, den tur esaki ora nos por bisa ku ta importante pa tin un idioma òf un lenguahe di amor. Pero si mi no ta na altura di esun di mi, e por afektá mi amistatnan, mi relashon? Klaro ku si. De echo, de echo si bo no sa, bo no por ekspresá. Abo ta ekspresá rakítiko tiki. Depende ki tipo di relashon, kon dip e sinkunan aki por bai. Por ehèmpel, den un relashon di pareha kasá, obiamente kontakto físiko ta hopi, hopi, hopi importante, primordial, palabranan di afekto, osea, tur e sinkunan ta bai, pero por ehèmpel, ta bai ta pilanan fundamental pa mantené relashon. Pero tin ora ku bo amigunan kisas tin sierto ku nan ta ménos intenso, Mi ta kere ku bo ta bai duna bo amiga brasa, sunchi, karisié. Ya, bo por duna un brasa, bo bo sa kon, bo promé ku covid nos ta hasi na hopi, awor ki el a bira un tiki mas kompliká pa hasi, pero bo ta hasié. Pues den bo den bo kren di amistat bo mester por delimitá tambe te kaminda bo ta yega, pa hende no komprendé bo robes tampoko. Ya esei ta hopi importante. Pero den e kaso ku si bo tin, den e kaso di hendenan kasá, nan tin ku kapitalisá riba tur sinku, ke men tur sinku tur dia mester bin dilanti. Oke, tur sinku tur dia mester bin dilanti. Anto ora i tin un manera pa mustra e parti di regalo, pasobra mi no por imaginá mi Si laga nos bisa ora mi ta kasá, pa tur dia tin e regalo. Dus na mo di bisa, e no mester bo a kumpra un kos, tòg? No. Dus bo por gewoon kushiná p'e bo regalo. Algu base, algu adishonal ke kuminda. Bo a buska un bon resèpt riba YouTube, prepara. Bo por di awe mi ta regalá bo e bol aki, mi ta regalá bo tal kos aki. Bo por bira den kurá topa un flor masha bunita, chikitito asina. Bo ta yega serka dje, mester ta e rosa ku bo ta bai kumpra na floresteria ei. Bo ta yega a bis'é, Ate aki. Ke men di, Hey, anto hopi be nos ta bai pensa ku regalo hopi sèn. No, no ta hopi sèn. Ya, hopi be ta un kos ku bo mes a hasi ku bo ku bo kurason. Bo a kòrta un kurason bunita, skibi su nòmber, bis'é, I love you forever. Bo a pon'é na su kabes di kama. El a lanta pero bira top'é, bo a regal'é algu tòg? Anto, um, bueno, mi ta mucho muhé ki mi ta papia pa ya, mucho muhé. Mm, sí. Um, anto mayoria hende muhé, net e kosnan di mas chikitu por laga nos sinti manera, oh, e, el a pensa riba mi, of e, el a, e ta care, of asina ta mustra mi. Like, un karta mes chikitu e ta, e ta mustra. Tin ora no bo por baha, awor ke nos ta den un mundu digital, tòg? Bo ta baha un Sí. bunita piesa Bo sa, nos tur tin kon ariba nos telefòn aplikashonnan ku nos por edit, bo ta edit e pida parti bunita ei, anto bo ta regal'é e pida di e piesa musikal ei ku ta bisa kuan importante e ta pa bo pa regal'é algu. Ya, anto esei ta e kos ku nos mester tene kuenta kuné. M'a bisa awor ku tur sinku ta importante. I tur sinku mi ta bisa esneki mester por bira parti normal den nos bida. Ke men di tin momento e algun ta chikitu, tin otro momento ta grandi. Ok? Pues nos mester wak kon nos ta hink'é den otro. Mi ta kere nos tende nan sabí, anto nos ta nos ta manehá e sinku lenguahenan aki. Importante atrobe si ta ku nan mester ta presente pasobra ta nan ta hasi ku nos relashonnan ta mantene nan mes stabil. Awor mayoria bia e idioma di amor ku ta pa abo, dus ku ta aplikabel pa bo, esei bo ta mihó den dje, tòg? E ora ei kon bo ta hasi pa esnan otro ku bo no ta bon den dje, ku nèt por ta eseinan ta di bo pareha, pa kon bo apliká esei, no? Pasobra no ta naturalmente den bo. Ok, hopi importante. Ami ta bisa tur hende e kos aki. Tin hende no ke kere mi. Nos tin un dispositivo aki ku nos ta hasi tur kos kuné. Stel ku bo no ta bon pa bisa palabranan bunita. Pero awendia nos ta skibi palabra tambe. So bo ta bisa mi ta papiando via via WhatsApp. Eigenlijk. Bo ta, bo ta, bo ta bisando kos. Si bo mes no por bis'é, buska un manera pa bis'é. Pone un alarma riba bo telefòn tur tres or djatardi ku ta bisa, Mi tin ku bis'é un kos. Anto atrobe, señora Google tin tur kos ku bo por ke. Bo ta buska algu, bo mes no tin e palabranan, pero bo a busk'é, bo a voice, bo a les'é, bo a voice, bo a traha bo stèm bunita, bo a voice p'e. Pues tin maneranan, tur kos no tin ku bira hábitonan. Pues e sinku lenguahe di amornan aki, nos mester develop, desaroyá nan pa nan por bira hábitonan den nos bida. Ke men di nos tur tin fortalesa, debilidat, amenasa i oportunidat. Anto si mi debilidat ta ku mi no ta masha ekspresivo ku palabra, mi tin ku buska un manera pa mi por ekspresá ku palabra tambe. Pasobra kisas e otro hende ta masha deseoso di skucha na un momento dado Ey dushi, bo ta bunita. Anto bo ta dun'é regalo, bo ta dun'é kalidat di tempu, pero e shon ta keda ma, ki dia ta bisa mi ke stima mi? Ki dia ta bisa mi ku mi ta bunita? Ki dia ta bisa mi whatever? Ya. Mas importante ku den e sinku idiomanan aki, Nos mester por tambe ta sabí i wak kiko e otro persona ta gusta hopi. Dikon? Bo mester por ofresé loke ta gusta, pero bo mester sorprendé ku un dje otronan tambe. Por ehèmpel, e ta gusta mashá pa bo karisié, etsetera. Pero un dia bo ta traha un tremendo kiko, kuminda, bolo, lasaña. Anto bo ta bis'é esaki, Dushi, e ingrediente di mas importante den lasaña aki ta ta mi amor. Morto! Morto! E no a por wak-te. Normal e ta verwacht otro kos, pero ora ku bo sorprendé ku un di e otronan tambe ta bin like, wow, hit me so hard but it was good, you know? E revisando esaki, ku eigenlijk despues di temporada, òf na modo di bisa, hopi bia bo tin un lenguahe di amor mas fuerte ku e otro. E por kambia durante di tempu, tòg? Sí. Wak, entre mas konsiente bo bira ku ta sinku nan ta, anto bo kuminsá traha riba nan, tur ta kuminsá bira parti di bo forma di ekspresá amor. Si ta un so bo ta keda drei riba dje atrobe, ta bai yega un momentu dado ku e kos ta manera. Te kòke so bo tin pa ofresé. Eksaktamente. Kaminda bo por krea, develop, e e e acquire e skills aki pa bo of otro otro por ta ora nos ta papia di calidad di tempo nunca boso no tin echt tempo pa otro anto kisas ta hopi importante awoki pa laga bisa ey nos debe dedica tempo nos ta nos ke ta un rato hunto haci great ban core buggy shusha curpa den lodo den aya tras nan na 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 vlakte di San Pedro aya Ta ta tempu ku boso a pasa huntu, den a tene bo duru, bo a tene duru, Buggy ta bira di banda. Sí. Anto, Eri, pastor lo por duna nos un ehèmpel di kada un di nan pa ku e, kon bisa? Dus un ehèmpel di kon pa hasié. Bijvoorbeeld, Ok, receiving gifts. ok. Ami, ami, personal, personal, personal. Mi gusta duna regalo. Kiko ta ta bira un regalo pa mi? Ke men di mi ta make something out of nothing. Um, manera nos a bisa awor, un regalo por ta algo ku bo ta kumpra, por ta un kaminda ku bo ta hiba e hende, pero por ta algo ku bo mes a krea ku bo mannan. Si bo ta bon den manualidat, bo por krea kosnan bunita i regalá bo pareha òf e hende ku bo ke mustra amor. Esei ta pa loke ta trata regalo. Pa loke ta trata. Servisio, nos tur ta sinti nos bon ora nos wòrdu sirbi. Ke men ora bo mira e hende ta den un pèrtá, ofresé pa yud'é, ya kaba ta un akto di servisio. Por ehèmpel, e ta lat, e tin ku strika su mes, bo ta bis'é, No, tanten bo ta baña, mi ta strika pa bo. Òf mi ta mira bo ta hopi, bo ta den kushina, ei bo, mi ta yuda bo kòrta e bèrduranan. Bo sa, ah, bo ta labando paña, ah, mi ta kologá huntu ku bo. Pues ta kos, ta aktonan di servisio ku nos ta, eh, m'a mira bo outo un poko, ku basta tera bentá riba dje, koló ta otro. Mi ta bai lab'é. Bo a paña su koló bèk. Ta aktonan di kiko? Di servisio. Oké, ora nos ta papia di palabra, te koko mas nos ta usa ta nos boka. Anto nos mester siña a balorá e kosnan chikitu ku e otro ta hasi. Por ehèmpel, el a lanta, el a drecha kama, Ey, danki ku bo a drecha kama, mi ta, mi, bo sa mi ta gusta af igual, el a strika un paña pa bo, ey, danki. Osea, e palabra di gradisí ta importante, pero tambe balorá, bisa e otro persona, bo a keda bunita, mi ta apresiá loke bo ta hasi. Skibi i bis'é ku bo boka kuan importante su presensia, su kompania, su amistat, su amor ta pa bo. Osea, ora ku bosan kada un kuminsá interaktuá di e manera ei, bisando otro kon kuan importante, outomátikamente e bondage ta bira muchu muchu mas fuerte entre bosnan, pasobra bo ta tende ke hende aki ta bisa bo, ey, you mean the world to me, bo ta mundu pa mi. Anto e koe ta krese bo outoestima, anto bo tambe ke bolbe duna mas na dje, anto e tambe ta duna mas na bo. Ok, ora nos ta yega na e kalidat di tempu, N ta hiba bo solamente riba barku, bai keiru ku bo den Mediteraneo, osea na Grecia, bai henter Europa ku bo ta nifiká kalidat di tempu. Kalidat di tempu por ta nos ta bai sinta na Marie Pampun ayá bou lomba ku lomba ku otro, anto kombersá ku otro, papia ku otro di nos proyektonan, kon nos ke, unda nos ke ta aki sinku aña, unda nos ke ta aki dos aña. Puntra otro kon ki bo ta pensa. Diskutí sanamente, dialogá riba kosnan ku ta yuda boso kresementu ta kalidat di tempu. Por ta un dia ta simplemente sinta wak potretnan bieu, ta kalidat di tempu kaminda boso ta hasié huntu. Anto e parti físiko, e parti físiko, ehèmpel e karisianan den un relashon, abraso, sunchi, si ta den un matrimonio, relashon seksual, tur eseinan ta forma parti di e kontakto físiko ku nos mester tene en kuenta kuné. Tur dia si bo ta biba den un bida di pareha ku bo kasá òf kende ku bo ta biba kuné komo bo pareha, tur dia bo mester ekspresá kontakto físiko. Tur momento ku bo por. E ta importante. Hende ta sinti nan mes sigur. De echo, hende muhé, loke e ta buska di un hende hòmber ta seguridat. Mas ku, Ai, mi ta stima bo, ke kiko. Pero si e sintié sigur, e ta bai all the way ku bo. Bon, esei ta ta e ehèmpelnan. Sí. Awor ta konsehabel pa hasi un tèst i bisa bo pareha kua ta bo lenguahe di amor mas altu òf laga bo pareha mes buska pa su mes bisa kua bo ta. Mi ta kere bosnan dos hasi e tèst huntu. Anto ya bosnan dos ta bai duna otro kalidat di tempu, bosnan dos tin kos pa kombersá, pa papia riba. Anto mi ta kere ta hopi mas mihó ora bosnan disidí huntu, ey ban hasi e tèst di sinku lugá, anto ora nos ta bai konosé otro mas mihó. Ah ta bo ta sinti, ah ta mi ta sa mi ku mi ta sinti, ah ta. Anto ora bo sa e ta e ta bira hopi mas great, e ta bira muchu mas dushi. Anto mi relashon ku Dios tin un influensia riba mi idioma di amor? Klaro, pasobra Dios ta e fuente di amor. Ke mende ora mi ta sinti mi débil, no? Santiago ta bisa, si bo tin falta di sabiduria, buska esaki serka ken? Serka Dios. Ke mende ora bo ta sinti bo débil, ora bo ta sinti ku bo no por, e. source mas grandi ku ser humano tin ta Dios. Anto pa bo por stima un hende, bo mester por stima Dios promé. Ora bo stima Dios riba tur kos, ante ora bo por stima bo próhimo manera bo mes. Anto einan Dios ta kuminsá bendishoná bo, e ta kuminsá laga bo mira kiko ta e korekshonnan ku bo mester hasi pa bo por logra di mustra bo amor na e persona ku tantu bo ta stima den kompleto. Ok. Pastor mester tin algu di agregá promé ku nos pasa pa konklushon òf? No. Ok. Bon, pero nos ta bai ku un kantika. E kantika aki ta titulá Bo Palabra. Bo palabra E ta e cura pa mi herida. E ta e awa den desierto y e luz den scuridad. Bo palabra e ta mi alimento di tur dia. Ta mi conseho cada dia, den tur prueba e ta mi guia. Mi bida un tin color, mi ta perdi den scuridad. Por perde tur cos, sta mi forsa. No perde tur speransa. Oh mi Dios, mi no por mas, pero mi sa ku bo palabra semper lo ta mi sosten. Bo palabra ta mane e canción di mas bunita. E tin un dushi melodia pa deleita mi cada dia. Bo palabra ta mi refugio meimei di tur prueba. De mi tristesa te alegria, soledad mi kompania. Mi bida un tin koló, mi ta pèrdí den skuridat. Por pèrdè tur kos, esta mi forsa. Ma pèrdè tur speransa, oh mi Dios, mi no por mas. Pero mi sa ku bo palabra semper lo. Mi bida un tin koló, mi ta pèrdí den skuridat. Mi por pèrdè tur kos, esta mi forsa. Ma pèrdè tur speransa, oh mi Dios, mi no por mas. Pero mi sa ku bo palabra semper lo. Pero mi sa ku bo palabra semper lo. Pero mi sa ku bo palabra semper lo. Ta mi sosten. Bo palabra, Señor. Bo palabra. Semper ta mi sosten. Ora nos ta pasa pa konklushon. Wak, e palabra di Dios ta bisa nos den San Juan 15, 12, Esaki ta man, esaki ta mi mandamentu, ku boso stima otro meskos ku ami a stima boso. Ke men di, Dios ke pa nos stima otro. Dios ke pa nos ekspresá amor pasobra Dios a stima nos. Beibel ta bisa di Juan tres dieseis, Di tal manera Dios a stima mundu ku el a duna su úniko Yu pa tur ku kere den dje no bai pèrdí. Dios ta un Dios di amor. Anto ora Dios a krea ser humano, un di e kosnan ku Dios a pone den ser humano ta e kapasidat di por stima. Oke, ni piká a logra kite koi, delete fei nos. El a distorsioné, pero nos tin e kapasidat di stima. Ke tu bai? Anto e versíkulo diesshete di San Juan, e mesun San Juan diesinku, e ta bisa, I esaki mi ta ordená boso pa boso por stima otro. Ke men di ta un un ordenansa, ta algu ku Dios ta bisa ku nos mester hasi. Esei ta nifiká e ora ei ku awor aki ku nos sa ku tin sinku maneranan ku nos por ekspresá loke Dios ta manda nos pa nos hasi, ku ta stima otro, anto mi ta kere nos mester hasi uso di esakinan komo un herment pa Kumpli ku e mandato di Dios, ke men di usa e sinku lenguahenan aki pa nos por stima e otro persona, e otro persona ta kumpli ku nan pa e stima nos, pasobra kòrda sino ku felisidat ta un desishon, niun hende no por hasi bo felis, pero bo por stima otro hende, anto bo ta aportá na kiko? Na kalidat di bida di otro hende, anto e hende ki dor ke ta stima bo, e tambe ta aportá na bo kalidat di bida dor di palabranan bunita, dor di kontakto físiko, dor di regalo, dor di tempu di kalidat i tambe dor di duna bo servisio. Anto ora bosan dos hasi esaki, mi ta sigur, hóbennan, ku realmente bosan lo sinti e amor ku Dios ke pa bosan sinti un pa ku otro. Danki di a permití mi ta tonto ku bosan, ma gosa mundu tabata hopi bon. Danki, nos tambe ta yama danki na pastor ku por a bin i a kompartí pastor su konosementu ku nos i di mes e oyentenan i nos Facebook friends. Danki. Esnan ku a sigui e programa aki òf ta siguiendo e programa aki tambe, Dios bendishoná bosan, pasa un bon atardi, kuida kurpa, nos ta tende di otro. Bon, te un otro bia atrobe. Danki. Nos ta pasa pa e kantika ku ta titulá Llévame Allá. Señor, ya no puedo vivir sin ti. Quiero enamorarme más de ti. Solo en tu presencia quiero estar en santidad. Señor, ya no puedo vivir sin ti. Quiero enamorarme más de ti. Solo en tu presencia quiero estar en santidad. Llévame allá donde contigo puedo estar, donde ya no hay maldad. Llévame allá donde no hay oscuridad, en donde puedo descansar. Llévame allá donde no hay lágrimas, en donde puedo en paz. Llévame allá. Llévame allá donde contigo puedo estar, donde ya no hay maldad. Llévame allá donde no hay oscuridad, en donde puedo. puedo descansar. Llévame allá donde no haya lágrimas, donde quedo en paz. Llévame allá. Señor, ya no puedo vivir sin ti. Quiero enamorarme, quiero enamorarme más de ti. Solo en tu presencia, solo en tu yo quiero estar. Santidad, santidad. Señor. Ya no puedo vivir sin ti. Quiero enamorarme más de ti. Solo en tu presencia quiero estar en santidad. Ya no quiero este mundo, no quiero sufrir dolor, quiero estar llena de tu amor. Ya no quiero este mundo, no quiero sufrir dolor, quiero estar llena de tu amor. Ya no quiero, quiero este mundo, no quiero sufrir dolor, quiero estar llena de tu amor. Amor. Llénanos de tu amor, de tu amor. Amor. Señor, ya no puedo, ya no puedo vivir sin ti. Yo quiero enamorarme más. Quiero enamorarme más de ti. Presencia quiero estar. Solo en tu presencia quiero estar. En santidad. En santidad. En santidad. Señor. Thank you, Jesus. Sí, anto nos ta back. Anto bo tabata sa ku nos a bai drenta e sekshon di Bo tabata sa? Abo tabata sa? Awor ke mas esta? Ah, Grafa, abo tabata sa? Oh, ami sí tabata sa. Bon, abo oyente, abo persona ku ta bezig ta wak nos. Bo tabata sa ku Skucha nos, sí. Bo tabata sa ku e idiomanan di amor ta yuda bo papia di bo nesesidatnan i loke abo lo ke? Nan, e kos ei ta papia pa bo. Anto, bo tabata sa ku na momentu ku bo pareha òf un persona tin e lenguahe di amor, words of affirmation, bo mester wak hopi bon kiko bo ta bis'é pasobra palabra ta un arma peligroso. Anto, pa e personanan ku nan lenguahe di amor ta quality time, bo no mester dun'é cold shoulders. Ku esaki mi ke men ku Pasobra e tin e nesesidat di haña bo atenshon, anto ku por ta no ta tur ora e ta haña esaki. Bo no mester tum'é na malu, pero simplemente komprondé ku e tin mester di esaki. I lo bo por simplemente kita tur distrakshon pa un ratu i focus riba e mas ke ta pa un ora. Anto bo por hasi esaki tur dia. Anto pa e personanan ku tin receiving gifts, no soborná e personanan aki. Kiko mi ke men ku esaki? Loke mi ke men ta ku mayoria bia ora bo laga un persona rabia òf hasi algu malu, lo bo buska di, Ai, na mi kumpra algu pa e bira kontentu. No, bo tin ku simplemente papia kuné purba resolvé esaki, pasobra si bo simplemente kumpra un regalo anto warda pa e bira kontentu ku bo, E lo mustra ku bo no ta put in the effort. Anto ber personanan di acts of service komo yo mismo. Evitá di ta floho. Flohera i selfishness ta algu ku ta alehá un persona hopi di e for di bo, mas ainda si su love language ta act of service. Si bo mir'é, mira bo pareha ta hasi algu. Bijvoorbeeld, limpia kas òf algu ku lo bo por yud'é kuné, anto bo ta mira kon e tin muchu ke hasi puntr'é ku kiko lo bo por yud'é. Anto por último, e persona ku tin physical touch evitá di e negligensia di esaki. Bijvoorbeeld, na momento ku bo ninga bo pareha afekshon, esaki lo pone ku tiki tiki bosnan band òf bosnan relashon lo kibra. Dor ku esaki ta un parti hopi importante den e relashon, mas ainda si e ta e persona su love language. Pero nos tin ku kòrda bon wak ku mi ta mira tambe. Sí, esaki ta un hopi bon punto. Bon, esaki tabata e bo tabata sa di awe. Abo yendo, bo tabata sa esaki no? Ey, bo sa? Mhm. Awe nos ta tin un ganadó di e quiz. Ken sa ki tabata? Ah, no, promé bo tin ku bisa e kontestanan. Klaro! Mi ta bisa e preguntanan, anto bo ta bisa e kontesta. Sí, e promé pregunta, un Juan dos ta konta nos ku un persona berdaderamente a wòrdu kreá ku e amor di Dios si nan hasi kiko? Warda su palabra. Mhm. E di dos pregunta ta, Kon kreyentenan por sa ku Dios stima nan? Un Juan kuater dies. Esaki ta konta nos ku el a manda su Yu pa propisiashon pa nos pikanan. Mhm. Pregunta tres, Kiko Juan ta bisa nos ku amor perfekto lo hasi? Un Juan kuater, dies ocho. E kontesta ta, Kore ku miedu! Mm, ok, i e lastu pregunta, Si mi papia den lenga di hende i angel, pero mi no tin amor, kiko e ora ei? Un Korintionan 13, unu. Mi ta bira manera un gonku ku ta zona òf un simbal ku ta razoná. Antombra e felis ganadó tabata drrrr Jandrey Lucas. Pero, ki nos a bai drenta den dje awor aki? Nos ta bai hasi palabra di orashon. Nos ta bai hasi meditashon. Rafa, bo ta duna nos e jingle di meditashon? Bon, na e momentonan aki nos kada un ta tuma un momento di silensio. Abo den bo òfis sintá, den bo outo, den bo kas, riba kama, den kamber, den kushina, na radio. Tuma un momento di silensio pa bo yama Dios danki pa e kosnan ku e ta hasi pa bo. Danki pa e amor ku e ta duna bo. Danki pa tei ku bo, kana ku bo, duna bo un rosea di dia kada dia. Laga nos tuma e momento aki, silensio. Ante ora nos ta pasa pa un palabra di orashon. Ta resa, Tata, nos Señor, danki pa e dia aki, Tata. Danki pa a trese nos tur huntu den e tremendo programa di Hoben pa Hoben, Tata. Danki pa a guia e programa, danki pa loke pastor a kombersá ku e hobennan di awe, Tata. Danki pa a informá nos di informashonnan ku nos no tabata sa awe, Tata. Kana ku nos, guia nos, yuda nos kada dia mas i mas pa nos hala mas serka di bo i konosé bo mas, Tata. No tene nos leu fi bo, pero tene nos na bo kurason. Tur esaki mi ta pidi bo den e presioso nòmber di bo dushi Yu di Kristu Hesus, nos ta bisa, Amèn i amèn. Amèn. Ante ora ei, nos a yega na e fin di e tremendo programa di awe. Di hoben pa hoben. Pero nos t'ei bèk otro siman. Di tres or pa kuater or. Bo no a bisa mi si. No, wega, wega, wega. Si, nos ta yori otro siman atrobe, awe tabata ku Ta tada an. Antada. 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 Sí. Entonces nosotros vamos a trobe otro siman. Di tres or pa cuatro or. Corda que tu vai nos den luna di amor. Pues awe nos sábado tin five love language. Sí. Otro siman eri queda pendiente a trobe pa algo di ver con amor. Di mes nos ta busca experto pa yuda nos ke topi ku nan aki. Des keda pending. Nos ta warda bosnan. Te otro siman. E reto no ta fácil, tentacionnan ta bira lo grandi, bo no sa mas ki pa haci. Di hoben pa hoben t'e programa adecua, huntu nos lo yuda otro progresa. Di hoben pa hoben, e programa pa mucha hoben i grandinan. Di hoben pa hoben, tur djasabra tres or ta na Delta bo mester ta. Di hoben pa hoben, tur siman ku tema nobo. Di hoben pa hoben, tur siman tin algu otro. Di hoben pa hoben, entrevista stèl i hopi mas. Di hoben pa hoben, ta nos konosé Hesus kada dia mas i mas. Di hoben pa hoben, nos ta konta ku bo. Di hoben pa hoben.